pasang di jari mani adik tak sayang nan amenyo balu balik suaso pun kuni yang inyo tak jadi nan amenyo balun tak balik suaso pun kuni yang inyo tak jadi. Apa adanya udah nenek tarimo asalkan kita mulai hidup baru. Banyak rintangan isu kadihadang alam tentu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nan samantaro. Tak pernah yang badayo jika udah lamo siang baganti orang manyeso bahkan tak meminang diriku. Turik mola Siria jo pinang secara no mungkin suaso kuni yang tak jadi bagi rintangan isu kadihadang alam tentu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nan samantaro. Tak pernah yang badayo jika udah lamo siang baganti orang manyeso bahkan tak meminang diriku. Turik mola Siria jo pinang secara no mungkin suaso kuni yang tak jadi